Uisge! Stuth a bha riamh aig cridhe beatha nan eilean. Eadar còmhdhail, bith-beò air an iasgaich agus òrain is ceòl, 's ann a th' aig teis-meadhan cultar an àite. An-diugh, tha biadh-mara, uisge-beatha, fiù 's inbhir aig an ìre as àirde, agus tha e uile a' tòiseachadh leis an uisge. Hi, Kate. Hi. Math d' fhaicinn. Fàilte. Glè tapadh leat, aye. Thig a-steach agus cuiridh mi ag obair thu. Glè mhath. Kate, innis dhomh ciamar a thàinig thu fhèin agus Johnny suas le beachd taigh-staile fhosgladh ma-thà. Uill, bha sinn a' fuireach faisg air Obar Dheathain agus bha sinn a' dol timcheall na distilleries an sin. Bha sinn a' smaoineachadh carson nach robh taigh-staile ann an Uibhist a Tuath, tha eòrna againn agus tha uisge math againn. Tha thu an dùil cuideachd uisge-beatha a dhèanamh an seo? Tha, so sin an rud a tha sinn airson a dhèanamh, 's e uisge-beatha. Dè cho cudromach 's a tha an uisge ann an uisge-beatha? So an uisge ann an uisge-beatha, tha sin gu math cudromach. Tha iad ag ràdh gur e an eòrna agus an uisge a tha a' dèanamh uisge-beatha sònraichte, agus leis a sin, feumaidh sinn a chleachdadh uisge as fheàrr a gheibh sinn. So bidh deagh bhlas air an uisge-beatha agaibh. Bidh. Math fhèin. Glè mhath, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin deiseil. Hi, Iain. Ò, Calum, ciamar a tha thu? Ah, gu dòigheil, thu fhèin? Ah, gu math, tha. Glè mhath. Seo an cidsin agaibh, dè tha sibh a' còcaireachd an-diugh ma-thà? Tha mi ag obair air muirsgean caol, tha mi dìreach air fhaighinn ceart air. Ò, aye. A bheil thu airson mo chuideachadh? Aye, feumaidh mi taic a thoirt dhut. Aye. Math fhèin. Feumaidh mi dhut apron. Dè cho cudromach 's a tha uisge? Rud mòr a th' ann an uisge ann an Uibhist, 1000 o uisge. Bidh càil air an eilean, tha cladach ri taobh, tha loch ri taobh, tha iasg ri taobh, a h-uile sìon a chuireas air an uisge a th' ann uileag. Agus a bheil sin, a bheil uisge sònraichte, a bheil e a' cuideachadh leis mar blas deoch-làidir, blas a' bhiadh? Chanainn gur e an t-uisge a th' againn ann am Beinn na Faoghla agus ann an Uibhist, gur e an t-uisge as fheàrr san t-saoghal. Is iomadh neach a bhios eòlach caran air iasgair, 's chan eil e doirbh biadh-mara fhaighinn, a bheil? Chan eil, tha mi a' smaoineachadh gun aithne a h-uile duine iasgair no tha iad càirdeach do iasgair, no iasgair às a h-uile teaghlach, tha mi cinnteach. Mar eisimpleir, na muirsgean caola seo, ciamar a fhuair thu grèim orra fhèin? Bha mi a-muigh ag obair air Loch a' Chàrnain an-diugh, thàinig dà iasgair dìreach a-steach dhan a' chidhe, dh'iarr mi beagan orra, mar a bha rud aca, thàinig iad a-steach leis an siud. Ged a tha mi a-nis air ais tioram air tìr, tha mi fhathast a' faighinn blasad air beartas an uisge.